Hello friends, hai no hai lam sok fiu norong no ani teke sa ketal video wa tini ang norong bai chicken no bahai ke alada tai moi kuthung rok rowoi vegetable rok rowoi mosla rok tai thok rokom khaiye bahai ke kothok ke song amon norong bai tini ang kisa share khainai oro ang abon bangoi nanai puilano moso kathang abon pore nanai risum ni pore oro ang haising no bercek kherai na jang hi abon roi ronai abon pore khenanai oro ang gulmoris rowoi tui kisa rowoi ang grind khainanai oro ang fine grind khaika hinande fine paste khai hi budol rokuri kha kisa pano ekdom paste ongkha hingke tabo ke phaide chung moyo thanglai sinai hi tok bahan ang oro 500 gram ni barana cha hingke oro ang yathek rok bo badriya kaham ke khugui suui na ja hingke gorom mosla packet je manmani abono boroi roja tei som sortui dhania gura jira gura boroi tai ani paste khaimani a mosla no boroi rokha hingke amno kaham ke bolna snayang bolmam pore khe thogroi kaham ke ang teisa bolna pisinai hi amon pore rokha oro piajo rafi gina mani ko piajo tuibri koto hingke tomato thaibroi amono bo ang berche khairai rokha hingke potol thaibroi namani abono boroi rokha alu tuisa namani abono boroi rokha hingke oro ang tejpata roi tabo kaham ke bono mix khai buluina sinai hi ang oro bulina bekha kaham ke bolmam pore tabok ang thapao thangsinai bok sasinai moi hingke moi bok saman pore hi sarapja angkha kholobui ang kaham ke sarapja sungkha low flame bai khe sungma bangoi oro hi mangso ni butui rok ongkhar bai kha moi butui ongkharka hi amo haike no ma songo hingke omono ang kaham ke tabo kol sinai kolui tei sarapsa ang kholobui songphinai ko kaham ke koloi rokha ang koloi rophika hingke sarapsa ang omono songphinai hi songma pore sarapsa kholobui songma pore chini mui hi mos monsaisi phaika hingke tabok ang kaham ke teisa koloi butui roi kholobui rophisinai hingke butui rowoi tabung ang kisa lora chora khaiye kisa koloi ang pore kholobui songphi sinai ar sarapsa ni bangui tebo songnai ang hingke medium flame roi rojak ang oro hi mui kutungma pore ang oro chicken mosla 2 chamos roi rojak chamos kotor bai khe amon bangui hi color rok ekdom naithok ongtokha moso kuthui gura rojakya ang oro haipano mui kwchak khe naithok ongtongo hingke hi chini bas mui ready siong thangka omo haike songkha angke mosla kom tai thok rok kom rok bai mui thogya hanani kuno kokrui ni omo ang lebu bai khe oro sharp khaika hingke omo haike ketal video nainan bangoi ani channel no subscribe khaina di hingke notification no bo click khaina di